Horas amanginang pajupang hitamu se di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na hupatol hasami tu hita anggiat bui mangurupi hita manang pamurahok kita di nama ngarade hita di jamita pertangyangan songoninang di jamita di parmingguon siganuk minggu. Di bulan Januarion dang tapatu pada pertangyangan hombar tuna somal taulahon di tonga-tonga ni huriata alani ima di videoon patol hason nami tu hita pikiran nami taringot tu jamita minggu mak. Jamita di hari Minggu di tanggal 10 sia Januari 2025 jala guarni minggu ta ima minggu padua hondung Epipanias turpuk di hita ima sian Jesaya bindu ono puluh dua ayat sada sahat ro di ayat 5. Jesaya bindu ono puluh dua ayat sada sahat ro di ayat 5. Dung takas amanginang hujaha hami turpuhon, hujaha hami nang akka ipola nang dohot akka bukuna asing, na boy mangurupi hami patol hasot pikiran nami tu hita. Di bindu ono puluh dua ayat sada sahat ro di ayat 5 omma pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita. Nah perjulu mulu tajaha akka sejarah ni akka harajaon di Portibion songoninang secara khusus di Indonesia isarana harajaon Sriwijaya, harajaon Majapahit, kerajaan Kute dan kerajaan-kerajaan yang lainnya saya dong disebut dengan masa keemasan ataupun masa kejayaan di bawah pemerintahan seorang raja tertentu. Jala sering do pasca rajai manang dung monding, manang marjungulu, manang na marsahid, manang na marhiti pemberontakan. Sejarah-sejarah kerajaan itu terlihat tidak mampu bangkit lagi. Walau kadang ada yang bangkit, mengalami kejayaan, mengalami masa keemasan, tetapi kemudian hancur lagi. Tersongonido somalna akka harajaon ada fase tertentu mengalami kemajuan manang idok periode kejayaan, periode emas pemerintahan. Jadi molo tabuan jala molo taingot tu sejarah ni bangsa Israel, songon sada bangsa na pinilit ni debata, manang songon sada harajaon na balga di tonga-tonga ni bangsa di Portibion, partikian kejayaan masa emas yang disebutkan tadi itu adalah di masa pemerintahan Raja Salomo. Di Raja Daud lambalga maharajauni lalu mencapai puncakna ima di harajauni Raja Salomo. Nabisuk jala natoktong rupani pamorahon harajauni marhite nang hubungan diplomatis dohot bangsa-bangsa na asing. Dung pasca manang dung sidung hahuasoon ni Raja Salomo taboto do perkembangan ni harajauni bangsoi na merosot pada titik nadir terendah di nauturu rupani masa naumatcit masa niadiopan nasida ima ikon tu pembuangan nasida, manadikon hutani nasida, manadikon Jerusalem, manadikon Sion, manadikon huta naulii. Ditogihon manang diboan do nasida tu pembuangan jala sada parikilon nabal gadoi di rohani bangsoi. Lam menurun ma kualitas dohot pengaruh ni nasida tu bangso na asing. Padahal sejak awal taingot do pemanggilan itu tujuan utamanya adalah menjadikan mereka bangsa yang besar asa bangso na balga nasida jala gabe pasu-pasu tu bangso na asing manang torop bangso. Alai gagal do nasida laho mewujudkan ni molo tabereng periode ni dung harajaon ni Raja Salomo. Alai sada narikot si ingotota tuktong do mangulu pakirimon di tonga-tonga ni bangsoi tukpe dang sude bangsoi tak sude halak Israeli alai say adong do na mangulu pakirimon na
di padan ni debata naikon saut do leonon debata haluaon jala banonna belga musena sida asa gabe marhitei jamita nasida tutorop bangso jala i sada dalan ni debata patuduhon huasona asa sude bangso marnida huaso ni debata. Di masa-masa paruh kiloni banyak yang meragukan janji Tuhan. Banyak dari mereka yang seperti putus asa. Nampaknya apa yang dikerjakan Tuhan tidak seperti seindah janji-janji yang mengatakan rupani gabe bangso nabolon mahamu, gabe uli mahamu bainokku. Jadi tugasnya kanaposo ni debatama tetap menjaga janji itu terus berkumandang dan terngiang di telinga ataupun di hati bangsa itu untuk tidak lupa bahwa Tuhan itu setia. Setia do debata toktong di padanna. Jala kanaposo ni debata na pinlit ma panguluhon pakirimoni toktong. Supaya pengharapan ini, supaya janji itu terus menyala dalam hati mereka dan tetap menghidupkan pengharapan di dalam hati mereka. Jadi akan aposo ni debata toktong benget paingoton badan ni debata janji ni debata tu bangsoi songon debata sendiri na pinatol hasnya kana posona na sohya manadikon bangsoi yang tidak akan pernah berubah dan akan terus mengingat janjinya. Ingoton ni debatado badanna. Jadi diturpuhon na perculu paingoton mamuse tu bangsa Israel na kupilit dohamu haholong aku dohamu jala bangsokku dohamu unang lupa hamu di status muna tu siu pikir hami na perculu ajakon ni turpuhok kita asa taingot nang dipilit debata nang ditubus debata nang gabe bangsona do bangsa Israel molo tabuat tu hita nang tinubus do hita di bagasan Yesus Kristus asa taingot posisi ini, status ini untuk kemudian menentukan perilaku kita ke depan. Songon dia do muse di masa depan perdalanan ni bangsoi. Ditikina paluaon ni debata mana sida jala pasu-pasuon ni debata lubisian na pinikiran na sida dakolan na sida dohot do tano ni na sida nang pasu-pasuon ni debata tanoi asa gabi pasu-pasu. Molo adong slogan ni Presiden Trump, America Great Again, mambain belga muse. Nong belgahian mungkin perannya sudah berkurang, tetapi mengangkat kembali supaya besar. Songonima mulubui ta buan tu konteks ni hata ni baga-baga di son, sia naso nianggap bangsa-bangsa na asing ataupun orang dalam bangsa-bangsa yang lain melihat tadok maju sebelah mata terhadap kehadiran bangsa Israel, lalu Tuhan akan membesarkan dalam artian mengangkat derajat bangsa ini kembali supaya mereka sampai pada fungsinya ataupun memasuki standar yang awal dulu untuk kemudian mereka dapat melakukan tugasnya menjadi berkat bagi bangsa-bangsa. Asa gabi pasu-pasu tuaka torop bangso. Jadi baga-baga haluaun ni Sion. Jadi di somusena mangihut idaut tama debata paimbaruhon. Debata paimbaruhon bangsona alai rap dui dohot na posona na berperan serta untuk mewujudkan haimbaruoni patuluson haimbaruoni dengan tetap menantikan kebenaran dan berjuang untuk kebenaran. Jadi marhita turpuk tahun huida hami di togihom mahita mari terlibat, mari mengambil keputusan, mari bertindak ikut untuk mewujudkan pembaharuan. Nunga dipatulus debata aka badanna lahu paim baruhon baga-bagana alaikon dohot do bangsoi marhiti akan aposona
berperan serta dalam mewujudkan transformasi itu, pembaharuan itu. Molo tarajumi songon naung pinay baru di batango luta di bagasan Yesus Kristus, ikon berperan serta do hita mewujudkan pembaharuan bagi orang lain. Haim baruon tu torop jolma. Maka dalam setiap keputusan kita, sian akka pambahenata ikon terlibat dalam pembaharuan, terlibat dalam misi kebenaran, misi kasih mulut tabuan tu perjanjian baru tu Tuhan Yesus Kristus nong manubus sita di bagasan holong ikon gabe ambassador of peace mahitatong, gabe duta-duta perdamaian, bukan orang-orang yang menjadi sumber persoalan, sumber penganiayaan dohot lana asing. Alai ikon berperan serta do hita baik di sikap, baik di keputusata, baik di akasude parange untuk ikut membaharui orang lain. Disima hita sagabi pasu-pasu. Saluhut bangso mernida hati goran dohot hamuliaon ni Jehovah. Diajak tema kita. Alai molo sota hanguluhot dui sia dia do bainota gabe ditada bangso na asing Jehovah iya so sian parangeta. Iya so sian akka haputusan na tabuat laho paimbaruhon portibion. Ikut terlibat dalam menegakkan kebenaran, menegakkan keadilan, mengajak masyarakat hidup jujur, terlibat dalam perbuatan-perbuatan kasih. Asa tekas di ida bangsoon huasun di bata marhiti akka hita naung porsea, hita naung ditubus ala nakin tujuan utama panjawoni songon panjawo tu bangsa Israel asa gabe pasu-pasu tu torop bangso.